Oh, tuere, tuere, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Una never hear the one wey we dey now. Another ogbonge news don land for my table. Na, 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 na. Another ogbonge news, breaking news, my people. This one na breaking news. As all of una know say we still dey into the matter of Yul Edochie and Judy Austin abomination matter. And this abomination matter, e don take another shape. E don take another dimension. E don take another lane. E don take another way, my people. And the way wey e take now, e dey very strong. Well, well. E dey very, very strong. And the way wey e dey strong, even me myself, e dey shocktalize me the way wey the matter take dey strong. My people, my people, as all of una know say this Yul Edochie son and Queen May son wey e kpai 3 months ago, my people. When this boy, make I take una mind back, make una for know where I dey come from for this matter. Make una remember say when Campbell Chukwu kpai, Yul Edochie papa come out, e write am put for e IG. As e thank God for everything, that e no fit question God, e say, but e go do all e best take find out wetin happen to Campbell Chukwu. While Lagos State police dem, dem come still write am put for their page. Dem come talk am say dem go do all their best take investigate, autopsy and all, make dem take know wetin happen to Yul Edochie son for school when after e dey play ball, or rather when e dey play ball, wetin make am fall and all. But make una no forget say after that time, we no come hear anything again. The matter come go down low. E come go down wey dem dey call go down low, go down low, go down low. But now, now, my people, na now me come dey imagine, based on the information wey dey circulate for everywhere. Na now my mind dey recall, dey go back, dey imagine say, ah, ah, truly see, dem really talk say dem go do autopsy, dem go do everything for wetin happen to that little boy. We no come hear anything again. Suddenly, everything just go like that. We no hear anything about the autopsy and all. My people, my people, the news don come out and the thing dey hot Queen May and her family for body. Dem dey provoke for this thing. Based on say Queen May na woman, when dem do the autopsy, dem come see, my people, say na poison na that boy kpake. Na dem give am put for e belle. Yul Edochie come tell the police people say he want make the thing just go like that, that the pikin don kpai. He just wan know wetin happen to Yul Edochie, to his son, I mean. He just wan know wetin happen to him son. Since he don know now, make dem just let everything go like that, that he leave everything for God. Say even if dem find out the person today, dem persecute the person, dem kpai the person or do anything, e no go bring back his son. Yes, we know who don go, don go. No matter wetin dem do, e no go bring am back. But then it is good to know wetin happen and people wey e do am. So na there the policemen come talk say, na so you want am. Since na e papa, everybody know say na e papa, na e biological father. Na im dem say, okay, what about your wife? Your wife no dey here now. He say make dem no worry, na him wife. He know as he go take break the news to am. As e be now, the woman dey pass through a lot. Yul Edochie na rukpelo to rukpelo hun, he come use man lick ground. He come convince dem. Dem come really rest for the matter. My people, my people, as all of una know, so a few days ago, like 3 days ago, na the confession all of them take come out when Queen May sister take bring the news come out. Say na this something like this na kpai that boy. Now, now, my people, where I sit down my own, na policeman for confess. They say the policeman, na only the voice record I see. They no gree send me the video for some reasons. The person say him get the video, him still get the voice, this thing. He say, but na the voice record na him go send to me for some reasons. The policeman, when he dey involved of how Yul Edochie take tell them, no be say the policeman got wetin he do o. Make una no get me wrong o. The policeman no know one, no two o. Na Yul Edochie tell them, make them rest for the matter, that God go judge, God go fight for him son. So the policemen, some of the policemen, when he dey there, when he dey tell the oga for their office, for their station for Lagos, when Yul Edochie dey tell them say, okay, as e be now, he want. As all of una know now, no be Yul Edochie go go collect the autopsy result. Na police, based on as the kpai take happen. Na for school. So police was involved. Na so the police take come out now, oh, they talk and say, na Yul Edochie, na he tell them say make they let the matter go. Na Yul Edochie, even sef, their oga ask Yul Edochie, your wife is not here. Where is your wife? Yul Edochie come tell them say, make them no worry. Queen May na him wife. He go talk to the Queen May. He know as e be now, Queen May dey really dey pass through a lot. He know as he go take break the news to her, that they no go fit break the news to her like that because e go too affect her. Make dem no worry. He know as he go take break the, based on say everybody know na her husband and na the father of the child. They no go argue that one. Na there o, Yul Edochie for comot o, not knowing that Yul Edochie know everything about the kpai of the pikin. Not knowing that Yul Edochie know, dey among, know wetin kpai the pikin. Not knowing that Yul Edochie know how they take go give the pikin something for school eat when he kpai the pikin. They come go dey tell the friend of Kambele Shuku. They come go dey threat the friend and the family. Una understand? I no wan put mouth for that one too much. They come go dey threat them. Make them for no come out come talk that if they come out come talk, na so they go do them this, na so they go do them that. My people, my people, they dey use am take dey make parable say nothing dey hide for inside darkness when e no dey enter light. If you feel say na darkness you for dey do something that nobody see you, don't forget say God dey see you. And no forget say when darkness too dey place, later light go come show. Make una no forget say if person night reach now, you dey inside house, you off light, everywhere go just dark. Give am just 30 minutes. 30 minutes too much. You no go, the first time when you off am, you no go dey see anything. Just give am 30 minutes, you go start to dey see light. My people, my people, secret jabrata, story jabrata. I get another breaking news when I wan give una after this one, but as una know, I no go wan make the videos too long. That's why I go cut this one for here. Now the one wey we dey since na be this, so my people, things dey happen for life oh. They say wetin person never see, person never waka reach there oh, my people. Una do well, God go bless una. See una for my next video. Bye bye, ciao.